Nwng to BJP yakarwi Bubagrano hamjagwi Tipra Motha phaimani. Tamo wngwi, tamoni bagwi nwng Tipra Motha yakar? Na kuno bekti Tipra Motha bai kwthai wngwi da yakar? Tamo reason? O sarik kaham, khulumkha jotono. Kokpin Media, tai chini Tripura basi takhuk bukhuk ma pharokno to ani kha kaham japharwi ang kisisa tini baidhyo ma wngkha ang media ni thani phaiwi ang kisa reply rina muchung tongkha. Kok kha hai se, chwng prai sapta 10 din wngkha Tipra Mothani hoite chwng BJP o join khaikha. Tipra Motha jagar. Tipra Motha jagar phano Bubagra chini birodhi ya. Dol chini birodhi ya. Rajniti o kunu neta bo kaisa jaga tongmaya. Khe chwngbo dophano hamjagwi kebo 2 bosor, kebo 3 bosor, kebo 5 bosor khaikha. Ang nije 2 bosor kisisa bisi wngkha, dophano ang chubakha. Tabuk ang issagoto ang jakarkha, dol bai walaiya, dolno bo ang hamya hinya, ang tongna muchungliya, ang BJP o join khaikha. Tai bakirok bo bahaino jar jemon join khaikha, ke bai ke chwng jogajog kwrwi, je chwng hamjago BJP no, dolno jagarwi chwng BJP join khaikha. Aswk. Hwnkhe tabuk sal kisa swkang, ayangni no thangnai salo boko Demsora Kochusorani borom gwnang MDC norokni je Tipra Motha yakarmano twi je bini je opinion rwmani, aboni phirokmung le bahai nini? Obo khe hai se. 7 nong Demsora Kochusora MDC Dhiren Debbarma. Bo bai walaima bo kwrwi, hinlaima bo kwrwi. Ani elakani no. Bo kisudin swkang Kok Tipra News ang mankha. Bo bekti attack ano khaikha. Ano bekti attack khaiwi ang khanakha, nukha. Ang to bono ang Tipra Motha jagarwi BJP phai phano, bono kaham bo saya, hamya bo saya, bini bumung bo naiya. Ang hamjakliya, ang phaikha. Ang kuno bono kaham bo saya, hamya bo saya. Bo kintu Kok Tipra channel o ang mankha, ano hamya. Onek bekti attack khaikha. Kintu rajniti jibono je dolno chwng hinwi mano, dolno hamya hinwi mano, bekti attack khaimani ani mote, ani political jibono ang nukya kho, abo chaya hinma kwlaio. Bo tamo sakha first day, by election ni simi chengkha bo. By election Surma Bidhan Sabha o ang thangwi sakho Bubagrano bini bumui complain rikha. Bubagra Dhiren hamya hei sei hinwi ang complain rikha. Abono ang request khaina muchungo. Dhiren nono ang request khainai. Bo Bubagrano sungthung. Ang bini bumui de Bubagrano complain ri. Na bini bumui kebo thangwi complain ri. Ang kuno din Bubagrano complain riya. Jodi Bubagra tabuk sakha hwnkhe, o Dhiren ni bumungoi nwng complain ri hwnkhe ang gosinai. Ang complain rima kwrwi. Number one. Number two, bo ano tamo sakha, Janthung bazaro kaisa Maharajani murti udbodon khaio. Aphuru bo Dhiren tamo sakha, ano malai ridi. Ang Dhiren no koi kha ta. Dhiren, nwng Maharaja bai ano malai ridi hinwi ang sakho. Ang bono koima bo kwrwi, sama bo kwrwi. Hingkhe ekbar duibar ya, bar bar kok tatal samani bo ekjon bidhayok, ADC ni MDC khai bidhayok, ma mwchang ba. Abono ang Dhiren no sana muchungo, rajniti chwng jotono khaio. Chwng obo hai tatal sama to chaya. Ang bono bo request khaiya, Maharaja bai malai ridi bo saya, ebong o dino ang joining khainai bo saya. Biyang ni kok no collection khai bo sakha. Abo khai 2 number. 3 number o khai 2023 thangnai election o Bidhan Sabha ang salo ani gari bai beraio ani bwsajwkni aro. Horo khai Surmani je bidhayok, mane candidate bachanai Samal Sarkar. Horo khai bini gari bai beraio, salo khai ani gari bai ani bwsajwkni aro thango. Abo hai news o bo rikha. Kok Tripura channel o. Ani bwsajwk to de tong tongya, CBI todonto khe rikhai hamnai. Ang Dhiren no request khai. Ebong ani gari de tong, ani gari de tong na ani bwswk de tong, todonto khaithong CBI. Jodi tong hwnkhai, ang manjaknai bwle. Boroni bwsajwk naitukha, boroni gari naitukha bo, sabo sa, na bini knowledge bai de kok sa, na buini chukrakto bai de sa. Ang to bwsajwk kwrwi, bwsa chwla mang se, na bo de phai swnam phaikha ani nogo sabo si. Ani bwsajwk bo kwrwi, ani bwkhai bo kwrwi. Jodi tongo hwnkhai todonto khaithong hai se. Elaka basi tongo, saimannai. Hingke Samol Sarkar no saka, Samol Sarkar ni gari bai horo berai hwnwi. Samol Sarkar no phone khai sungdi, ringdi bono. Samol Sarkar bai ang horo de berai, na bini gari bai de thang. Bo nije kaisa kok sama tongo. Salsa chwng Maharani Sub Zonal Community Hall o meeting wngkha. O meeting o TWF, YTF, Tipra Motha District, ang bo tongo. Jotoni swkango no sao bo. Ang 5 bosorni bagwi MDC, norok tamo khai mannai. Ja khainani ang no khainai. Ang 5 bosorni bagwi MDC khemota. Kebo to saka o meeting o tongnai ba public kebo to saka nwng dui bar ni bagwi MDC, nwng 1 bosorni bagwi MDC, chwng to saya. Bono jonoprotinidhi vote diye, bono jonosadharon vote diye, bono MDC swnamkha. 5 bosorni bagwi no, chwngbo sai mano. Bo bukhuk bai sana nangya bwle, tei 18 jon EM MDC tongo, borok to saya. Are bhai, nije tormani tago sidi hai se. Buinano toro, kotor ni hai se, nwng tornai hai se. Nwng MDC bujo to sai man bwle. Nano 2 month ni bagwi bo ja, 3 month ni bagwi bo ja. Nwng 5 bosor ni no. Abo nwng meeting o sana nangya bwle. Abo to ang asa khaio negative abo, negative language abo. Khe abono ang Dhiren babu no ang request khaio, nano ani slai nwng chwrai phano ang nano respect riyo, nwngbo ano respect riyo, ang oswikar khaiya. Bo ano kak riyo, khub respect riyo, ang bo bono respect riyo. Chwng to, nwngbo to Christian dhormo, angbo to Christian dhormo, Christian dhormo rok, dhormo khainai, Kaitor no poito chanai, hai tata sakhai ongya, bui mwnwi nai hai se. Ang Mothani, Motha jakari BJP thangkha nini biruddhe saya, nwng bai khe saka o kok rok. Do nwng party alag wngkha, nwng ani biruddhe saphano mano. Hai phano kubui kok sakhai nwng tamo wngba? Kubui kok sakhai nini bohok de sano? Na nini khuti dong no? Boroni ani bwsajwk, boroni ani gari. Bophuru bubagrani thani ang thangwi nini bumung complain rikha. Abo nwng uansuk di. Bhai chwng Khristoni borok, he? Tatal kisa kom sakha wngnai. Karon rajniti o senior sabo nwng de na ang, ang saimaya. Ang bo to ek somoi ang bachajak. 2015 salo ang bachajak. Ophuru, bhai pass khaina bagwi poribesh kwrwi ba. Ang bo to swrwngwi phaijak bwle, MDC tamo khaina nang. Kainwng jonoprotinidhi wngwi bahai sama chaya. Aborokno saka saka, ano saka, thikno, ditiyo bar kebono ta sadi hai se. Abono ani sa. Hingke tabuk norok khoroknwini bisingo kaisa constituency o norok khlailai. Samung tanglaithani keboni kebengmung da tong, nwng je thasing saka, ang 5 bosorni bagwi MDC, mane bini kok bai samung ma tangnai, ekeba bini kok twi se ma tongnai, abo hai sana naimani de. Bobo hai amchai rogo tabuk samung wngwi tong ba songothon phaisingtwi Mothani songothon phano wngthung, je bini constituency o bobo hai naikolwi tongo. Lukurokni bipod apod, lukurokni hamya chaya jora, hamya jora o bahai khe chubachuwi tong. Bobo hai scenario wngwi tong tabuk. Oh, abono ang reply rinai. Ang Motha jakar ya swkang, ang Motha ono tongkho. Aphuru tini Surma o jera soita de satta bini Chongmari village council tongo. Dhiren ni, he. Nini Kochusura, Simbukchak, Janthum, Sibari, Setrai, Dhonchandra. Prai pas soita kao. O elakani borok rok prai somoi sao, Dhiren, abo ang kok, ang to kok tatal saya, he, jeta kubui kok se sanai. Tabuk to ang saphano, jehetu BJP phaikha ba, todonto khaikhai o dol rok phano oskar khai mano. Bophuru chwng sao hinwi sai phano mano, kintu ang to khnajak. Dol rok prai somoi sao, Dhiren je MDC wngna pore ekdom gap wngkha, chini yang rok tamo phaiya. Prai sanai tongo. Hai phano ang saya. Ang to saya, public sao. Kintu tabuk thangwi sungkha hwnkhe oskar khainai. Bai hwnmale ang to o dolo kwrwi le tabuk. Yang dolo phaikha. Ano mechenna bagwi mano borok, bono support khaimano. Chini yang side ni Dhiren ni birodhi kebo ya. Dhiren ni samung tamo tang tang ya. Tamo khai khaiya development ni, development te mudai ni. Abo ang Dhiren no development kwrwi, development khaiya hinoi Dhiren no ang dusarok ya. Karon ADC to development kwrwi na tamo. Nuk bwle chwng. Na ADC village council panchayat rok naidi, only for rega. Rega sar kunu kwrwi. Kintu gram panchayat rok tamo wngkha? Tok, takhum, lama, twi, electric, available facility. Khe chini village council panchayat rok khai kwrwi. Hingke aboni bagwi no ang Dhiren no dusar rima kok ya. Kintu o jaga kusta rimaya phano, kunu mungsa manwi rimaya phano. Jehetu ko elakani meeting ko MDC ba bidhayok, he, jonoprotinidhi bai kisa phai kok salai khai cha cha no. Hingke o kok salai ba kwrwi de wngkha. Onek somoi ang Motha tongphuru salai kha public rok Dhiren phaiya, phaiya. Waisa phano begai chadungma. Obo khe public ni kok ta do. Ang bono kuno hingsa nangwi o kok sama kok ya. Tamni bagwi phaiya, bini personal goto osubida tong, abo to bini bepar. Hingke i kok no clearly wngkhai jonoprotinidhi norok to sangbadik. Jonoprotinidhi no sungkha wngkhai borokni thani taibo kok clear mannai hai se. Tabuk je norokni Tipra Motha yakarwi nini ayangni borom gwnangjwk Radhamala bo haino join obo phaikha, BJP phaikha. Aboni bisingo tabuk kunu kheklaima rok tong je norok tabuk present MDC ayang hingke TWF ni bo songgothon o tongnai Radhamala tai nini bisingo. Aboni bagwi da norok kha koi da phaimani bo hai? Naidi Radhamala Debbarma bo wngkha sub zonal chairman. Sudu sub zonal chairman ya, bini kamini borok. Borok kami thangsa haino kasa kasi. Hingke Dhiren ni bisoye ba ang sima slai bono bisi sinai hai ma tongo. Jehetu kami gara ba kami no hindi. Hingke Dhiren bai ang tongma jaga so Bidhan Sabha alada se. Ang khe Surma, bo khe Chandipur Bidhan Sabha. Eta Bidhan Sabha ni tulona khe hingke. Hingke Radhamala bai to para thansa ba kami thansa hinoi mano, kasa kasi. Hingke Dhiren ni bisoy hingke ani slai bo sai mannai. Hingke bo khe bini matter, borok kunui walai mile tong. Na ekta kisu manthaio de bejal o, ba ang nukha, Radhamala no je chwngbai je party yakarwi je join khaikha BJP o. Aboni bai ang Radhamala ni pokhe ang kok sanai, bono chubanai abo hai ya. Radhamala Dhiren no tamo sakha saya, abo sumui nuk tongo, kintu abo bo kusu jora kubui, abo to bono sai mannai. Jehetu bini kamini borok, bini side ni borok. Hingke ang sima moti ta ang sejima ang nono sakha, ang joto nono sakha, ang abono jeta mokol bai nukha ba khunjur bai khnakha, abo no sao. Hingke o dik dike ang uansuk kha khai, ani upore je mithabadi je proman rimani, o dik dike uansuk kha khai, Radhamala samani bo temon ekta mithabadi wngla, kubui no wngnai. Hai ang ma uansuk kha. Hingke tabuk Tipra Mothani phasingtwi kwbangma norokni sakao kok silchai tongmani. Pod ni bagwi, position ni bagwi, rang ni bagwi BJP bodolo thango, dophano hamjakya, Greater Tipraland no hamjakyawi baithangni muchungmani rang puisa position post ni bagwi thangwi je kok silchai tongmani. Abo hai rokno lukurokni phasing tamo phirokmung? Naidi chwng dolni, o dolno yakarwi onno dolo thangkha hwnkhe to dol swabhabik o kok sanai. Tiprasa wngwi sabole dophano hamjakya. Tiprasa wngwi Greater Tipraland ba Tipraland ba Tiprasa rokni solution khainani bagwi ba demand, dabi jotono muchungo, jotono chwng naio. Hai phano ei desh wngkha gonotontro, rajtontro desh ya, ek somoi tongmani tabuk gonotontro. CPM o kwbangma tongo Tiprasa. Congress o bo ST cell Congress tongo. Tai nini BJP to Janajati Morcha tongo. Jera o CPM o Tiprasa, BJP o Tiprasa tongnai rok, borok ki Tiprasa ni birudde? Birudde. Tiprasa ni je manthai chwngbo naio tabuk. Hai phano chwng bo gonotontro de jehetu, gonotontro ni rule jehetu chwng party change khaikha. Party change khaikha no je chwng Tiprasa no hamjakya. BJP, Tipra Motha yakarwi BJP thanai rok Tiprasa no chajakya, Tiprasa no hamjakya hinnai rok. Ang khai malaina muchungo oro, nini studio o. Ang borok bai kok sana bagwi. Borok ringkha ang phainai hai se. Tiprasa no hamjakya, Tiprasa ni demand no chajakya, approve bo jaga. Proman potro, proman bo jaga. Ang proman se naitugo. Tiprasa no, Tiprasa jodi Tiprasa no hamjakya, demand no hamjakya, hwnkhe abo to out of borok se, outside ni borok se. Ang jeta uansukmani khe. Oneke sai mano bui. Kok sana khe nwngkha, nwngkhe tamo Tipra Motha phaiya. Abo hai proshno khainai kintu. Koyek din pore ano proshno khainai. Joto Tiprasa no Tipra Motha khainani abo hai ya. Kebo BJP khainai, kebo CPM khainai, kebo Congress khainai. Hai phano, aboni bisingo je chini ektano citizen tongo, chini ektano certificate tongo Tripura o, abo wngkha chini Bubagra, Maharaja. Maharaja sudu only for Tiprasa ya, wansa bo hamjago. Kisu songkha wansa bo bono chajago, thuruk bo hamjago, Muglisar bo bono hamjago. Bini kok kubui, bini kok pirmung kaham. Bo to tatal saya. Tabuk ang sati sati sana muchung tongkha. Kunu karone jodi Bubagra hamya thangkha wngkhai, dolni karone wngnai. Bubagrani karone Bubagra hamya wngla, dolni karone hamya wngnai. Hai se. Nukha na bwle se chwngno, ang je samani kok, je ano tatal swnam, ang tabuk reply mani khna bwle ang tabuk. Hwnkhe reply rikha hwnkhe to, o ang reply rimani borok sabo, Bubagrani borok. Hwnkhe Bubagrano hinma hai khlai kha ta. Abo ang sana se muchungya ase. Kintu bekti attack khaina bagwi se ang ma sao tini. Tabuk teibo obo hai khe public rok je sai tongo. Tipra Motha yakar kheno dophano hamjakya. Greater Tipraland hamjakya. Tiprasarokni manthai kebengnani bagwi BJP thango. Abo hai rok khe je kok silsai tongmani. Nwng je sadharan public rokno bahai khe buchi rinai je Greater Tipraland hai khe ba Tipraland je Tipra Mothani bisingtwi, Maharajani bisingtwi je sanwi tongmani, abo bono mannai, abo sabo rwnai, public rokno nwng bahai khe phirokmung rwnai a kokno? Hambai, abo to khub question kaham no. Naidi chwng Tipraland ba State Territorial Council bo hindi, Greater Tipraland bo hindi, solution bo hindi. Manna thangkha hwnkhe no Bharat Sarkar ni thani mannai. Bharat Sarkar sabo hinmale BJP. State o government sabo BJP. Hwnkhe BJP mano ma kwtha thai. Ani je uansukma ta. BJP no nwng basono, meeting o, misil o jut khai hinkha. Khuk hamya bai, kok hamya bai. Kai manna phuru khe nwng sano. Abo to rajniti kisa bisa hinwi nai no. Hingkai abo tamo hai khai ongjago, ang osusuk saka level ni borok ya, ani uansukma tabuk hai, ani uansukma tamo hai ongjago abono. Hingke BJP nokni borok ang kintu, he. Dholai ni Tripura bisingo bodoi ang 4 number o tongo BJP, ST ni moddhe. 4 ba 5 number o tongo. Abar Dholai district o, Dholai nodi Kupar o 1 number o tongo ang BJP. Ang je somoi 13 salo khaikha, aphuru BJP kwrwi Tiprasa. Hingke BJP ni tongmung chamung to ang kisa sai mano. BJP ni choritro ang sai mano. Hingke BJP nano no ang hino, nano no kulo, nano phungo hinkha, nano phungo kulkha, sarikar ang sankhai. Nwngba rina phano to kisisa to uansuknai. Hai kheno o demand khaimani ba, abohai rok da ongno, sure ongnai hinwi ang saya, abohai rok da ongthothok hai ma tong ta. Hingke abono chwng je Greater Tipraland mannai, demand mannai, osusuk sakao ang thangya kho, aboni bisoi ang kom no buji, jeta kubui kok, he. Agi 2 bosor rok ang himkha Tipra Motha o, ang nukha, kaisa no Bubagra je sa one man, one vote. Sai de ba? Khoroksa no, khoroksa borok, khoroksa kaisa no odhikar wngnai, kintu abo hai ya. Sara Tripura ni bisoi ang bomo hai ang sai maya. Surma Kamalpur obo hai ya. Bubagra bai chongjaknai appointment letter rinai je nwng kotor, nwng no twi duldi. Tolani borok maniya. Bo bono sabo tamo rinba. Abo hai kok nokhoro. Hingke abono baksa onek ani team o je tongnai onek kok nokhorkha. Motha o discipline kwrwi, Motha o, Tipra Motha o kuno rule regulation kwrwi hinwi. Tipra Motha o niyom kanun system kwrwi hinwi. Ang kintu o kok saya, bui sao. Ang o kok sana thangya, jehetu o dolni borok kaisa. Tabuk jakar kha, jakarwi thangkha ang, jeta mate ang sanai, kok hamya bai hinnai, abo ani choritro kwrwi. Ang hamjakgwi jakar kha, baki jera mannai, khai paithok. Tripura ni je tini Greater Tipraland manwi paithok, Greater Tipraland manno hwnkhe Tipra Motha simi de tongnai bo jaga. CPM o Tiprasa tongnai bo to buk khainai, BJP Tiprasa phai khainai bo buk khainai. Hingke tabuk BJP sorkar, BJP sorkar ba BJP borok simi de sorkar ba, Motha ni bo to sorkar bole, CPM ni bo to sorkar, bo to gonotontro rule tongo bo. Nini bo sarkar, ani bo sarkar. Sarkar gothon khe hwnkhe sarkar deny khai choli maya hai se. Khe abono ang Tipra Motha o jera bidhayok tongnai, MDC tongnai, ani bektigoto sotru bo ya, ang borokno khub chayago, onek fitted borok, rwngya hinma kok ya, kintu o bisingo je khoroksano obo hai bekti attack khaimani ano, abono ang kisisa ang tini reply rima se. Hai phano Dhiren Babu ta jole thung, bini kok se ang repeat khaio. Ang to kok over saya, bo kok saya, bo kok bo swnamya, bo sama se ang sao. Khe ditiyo bar BJP bo to sthayi ya. Today tomorrow BJP jaga onno dol bo thang mano. Motha bo, Motha mang tong glak, Motha ni borok bikhuk ongoi khana sani phano chini dol haphai mano. Ga, tai saphai phuru borok rokno hai hinya oi, mane thangkai ba thangkha. Haiya deba, nwng bahai tiskari rioi kok tatal bai nwng bono bekti attack khaimani. Aborok rule ongya hai ma tong ta. Aborok saya khai cholinai, hai se.